Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kulli walau karihal musyrikun, walau karihal kafirun, walau karihal munafiqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku iya engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Pappenyameng maega nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Iyaritu makkeda nikmat begitu banyak yang diberikan Allah kepada kita. Narekko meloki bilangngi pappenyameng iya engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala, riala manengngi sininna takke-takke ajue ri lebo'na we lino ripancai sebagai pena, dan dijadikan semua dedaunan di dunia ini mancaji kertasa, dan dijadikanlah semua air di dunia ini menjadi tinta. Cappu maneng iyaro Bapak Ibu, de'na cappu pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Begitu banyak nikmat yang diberikan Allah kepada kita. Malaki siddi contoh Bapak Ibu, pappenyameng iya engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala ko watakkaleta, siddi mo bawang. Inge' nawerengngi Puang Allah Ta'ala, bennengngi Puang Allah Ta'ala napancaji iye inge'ta, goro inge'ta menghadap ke atas, mangololo yase'i. Bagaimana narekko bosiwi Bapak Ibu, turungngi bosie, tentunya kita akan sulit untuk beraktivitas. Nasaba magai yakkitorengngi goro inge'ta pennoi wae. Itu baru satu, Bapak Ibu. Tapi alhamdulillah, nasaba napancajiangki Puang Allah Ta'ala inge'ta mangololo yawa, walaupun turun hujan, kita tetap bisa beraktivitas seperti biasanya. Makanya Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Majeppunna narekko meloko bila pappenyameng iya engkae riwerengngi idi umma rupa tauwe, majeppu pura dena riulle bila, Bapak Ibu. Sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku iya engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Tentunya nikmat yang diberikan Allah kepada kita, wajiblah kita untuk syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cara bersyukur kepada Allah untuk mensyukuri nikmat itu, Bapak Ibu, engka dua. Yang pertama, iyanaritu syukur fi'liyah. Tegina riasengnge syukur fi'liyah, iyanaritu syukur dengan mengucapkan, iyanaritu narekko napoleiki pappenyameng, iyaritu makkeda nikmat, engka laloki simata puada kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Yang kedua, iyanaritu syukur qauliyah. Tege tosi riasengnge syukur qauliyah, Bapak Ibu, iyanaritu syukur karena perbuatan. Narekko nawerengngi Puang Allah Ta'ala pangka yarega jabatan, pakkeguna ero pangka jabatatta untuk kemaslahatan umat. Ripakkegunai untuk kepentingan masyarakat. Aja nariwerengngi jabatan dan pangkat oleh Allah kepada kita, kita diberikan amanah oleh Allah, akan tetapi ripakkegunai ero pangkatta pabbele-belengi masyarakatta. Nasaba mega makkokkoe. Narekko engka bantuan pole pemerintah, ero kepala desa atau kepala kelurahan, keluarga-keluargana tomi naleng. Ini menjadi tanggung jawabnya sebagai kepala pemerintah. Dek nalaksanakangi tugasnya secara amanah. Harusnya jabatan yang diberikan dimanfaatkan untuk kemaslahatan umat, diberikan bantuan itu kepada masyarakat yang sesuai dengan apa yang disampaikan oleh pemerintah kita. Sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku iya engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Narekko nawerengngi Puang Allah Ta'ala dalle, mega waramparang nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Cara mensyukur dengan perbuatan, Bapak Ibu, engkanaki pajokke ero waramparatta riassumbangi ri lalenna masijitta. Apalagi ini di bulan suci Ramadan, majeppu narekko engkanaki massidekka, pattami sumbangetta untuk pembangunan masjid, insya Allah mancajiwi matu ri esso ri munri menjadi amalan jariyah. Jadi, ini akan menjadi pahala yang tidak terputus nantinya. Narekko engkaki pajokka ero waramparang nawerengngi Puang Allah Ta'ala ri laleng naporioe Puang Allah Ta'ala. Tentunya semua itu harapannya kita supaya kita mendapatkan surganya Allah di hari kemudian. Nasaba ija itu di umma'na Muhammad, kita sebagai umatnya Rasulullah, najamingngi Nabitta muttama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Bapak, Ibu, melo manengngi tama suruga? Makkedai Nabitta, Bapak Ibu, yang diriwayatkan oleh hadis riwayat Bukhari dari Abi Hurairah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Makkedai Nabitta, sininna umma'na Muhammad muttama manengngi ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Narekko rengkalinga sepintas iwe haddise'na Nabitta, Bapak Ibu, pasti mario marennu manengngi. Makkeda idi umma'na Muhammad rijamingngi muttama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kalau kita hanya memahami sepotong, Bapak Ibu, ternyata sambungenna iye haddese'na Nabitta makkedai, "Illa man aba," kecuali tau de'e namelo muttama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tentu pada makkutana manengngi, makkeda engka gaje ro pale tau de name muttama suruga. Padahal nangnge makkeda Nabitta, sininna umma'na Muhammad muttama maneng suruga. Nasambungi Nabitta, "Illa man aba," kecuali tau de'e namelo muttama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Pasti kita selalu bertanya makkeda, engka gaje ro pale tau de name muttama suruga. Padahal rijaminni ri Nabitta. Dan itu yang terjadi, Bapak Ibu, okko sahabatta, sahabatna Nabitta, ri wettunna narampe iwe haddesae Nabitta. Makkedai sahabatna Nabitta, "Qalu, ya Rasulullah, qad aba." Makkeda, niga tau, e surona Allah Ta'ala, tau de'e namelo muttama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabitta, "Qala, ata'ani dakhalal jannah. Faqad asani faqad aba." Makkedai Nabitta, tau melo'e tama suruga iyanaritu engkanai macceriwi sininna sunnah-sunnahku, macceriwi aga wapparentangnge selama sunnah-sunnah yang saya laksanakan. Jadi narekko engka moki makkacoe okko Nabitta, insya Allah engkaki muttama rinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang tidak ingin masuk surga, makkeda Nabitta, "Faqad asani, faqad aba." Makkeda orang yang tidak mau masuk surga, iyanaritu tau de'na melo makkacoe okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'na melo macceriwi ajaranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku iya engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Tentunya ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, napannessangi Puang Allah Ta'ala na akorangnge, "Inna dina indallahi Islam." Majeppunna agama iya purae riporio ri Puang Allah Ta'ala, de'gaga selainna agama Islam. Ero agama asellengengnge. Dan kita melihat saat sekarang ini, Bapak Ibu, idi nabawa sellengnge, kita banyak memiliki perbedaan-perbedaan dari beberapa mazhab. Tetapi aja'na ero mancaji persoalan, Bapak Ibu. Janganlah kita menjadikan perbedaan-perbedaan mazhab yang ada saat sekarang ini tu sisala-sisala maneng. Nasaba maega je tu tau fanatik pada satu mazhab, napojini passala-salai mazhab-mazhab yang lain. Ini yang tidak benar, Bapak Ibu. Seharusnya kita sebagai umat Islam, makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, majeppunna idi umma sellengnge engka manengngi masselessureng. "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Makkeda idi rupa tauwe, idi umma sellengnge masselessureng manengngi. Apabila ada perbedaan mazhab yang seperti ini, janganlah kita saling menyalahkan dari mazhab tersebut. Silahkan jalan sesuai dengan pemahaman mazhab yang kita pahami bersama, supaya magi, Bapak Ibu, assiddingetta idi umma sellengnge makanjai. Jangan mau diruntuhkan kebersamaan kita ini oleh orang-orang yang hanya baru belajar satu hadis, napassalani pada-padanna umma selleng. Kita memiliki pegangan masing-masing. Silahkan mengerjakan mazhab yang sesuai dengan pemahaman kalian. Silahkan to rijami idi mazhab yang sesuai dengan pemahaman kita. Yang penting, Bapak Ibu, de'na leppe pole riasengnge Al-Quran dan Al-Hadis, jartu makkada akorangnge nennia haddese'na Nabitta. Selama masih berpegang kepada itu, majeppunna de'na marigaga, Bapak Ibu, nasaba magai pada-padaki iyanaritu selleng. Janganlah kita bercerai-berai sebagai umat Islam dan jangan saling menyalahkan. Sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku iya engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makkedainangngi Nabitta, narekko meloki muttama suruga, engka laloki makkacue ko Nabitta. Islam yang dibawa oleh Rasulullah. Wettutta mopa TK, Bapak Ibu, simata napagguruki gurutta engka riasengnge arkanul Islam, rukun Islam. Makkeda ero asellengengnge dibangun atas lima dasar. Makkeda bunyal Islam ala khamsin, syahadatan an la ilaha illallah. Ripuadai dua kalimat syahadae, wa aqimis shalah, nennia ritettongengngi sempajangnge, wa atuz zakah, nennia ripassui sekke'e, wa zaumu Ramadan, nennia engkanaki mappuasa ri lalenna uleng Ramalang, wa hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Jadi lima rukun Islam ini, Bapak Ibu, engka laloki laksanakangngi. Nasaba magai, itu merupakan kewajiban yang disunnahkan oleh Rasulullah kepada kita. Narekko engka muki melaksanakan ajaran-ajaran yang dibawa oleh Rasulullah, insya Allah kita akan masuk dakhalal jannah, adalah orang-orang yang masuk ke dalam surganya Allah. Akan tetapi, masussa to makkokkoe. Maega tau narekko rite KTP-na, agama Islam. Akan tetapi, namoje purana nalejja masijie de to nengka. Engka tau nalejja si masijie tabbekka sisemmi lalenna siminggue. Iyaritu makkeda esso Jumami bawang. Bahkan ada juga orang, Bapak Ibu, bekka dua mi lalenna sitaungnge nalejja masijie. Iyanaritu alleppereng pittarami bawang sibawa alleppereng karoba. Apakah ini yang termasuk dijamin masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tentu tidak, Bapak Ibu. Nasaba magai engkani de napasilennerengngi pakkasiwianna lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa sukku. Padahal idi rupa tauwe, tujuatta je itu sebenarna napancaji Puang Allah Ta'ala ri lebo'na we lino engka tellu. Yang pertama, makkedai Puang Allah Ta'ala tujuan diciptakannya manusia, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de ripancaji rupa tauwe nennia bangsa jingnge sangadi untuk massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Dan itu merupakan kewajiban kita, Bapak Ibu, de gaga tawar-menawar riasengnge sempajang. Narekko de riulle massempajang tetto, Bapak Ibu, kita bisa melaksanakan sholat itu secara duduk. Narekko de riulle tudang massempajang, laksanakanlah sholat itu secara baring. Narekko de riullei pada saat baring melaksanakan sholat, iyanaritu matatta nabutu passempajang. Narekko matatta de to nanulle massempajang, pa makkapejje bammani, atitta nabutu pake massempajang. Jadi ero atie ripake massempajang. Narekko atie de to nanulle massempajangi, Bapak Ibu, majeppu idi natubu risempajangi. Jadi memang de nengka tu lesse pole riasengnge sempajang, Bu. Kita tidak bisa sama sekali meninggalkannya. Apa namo mateki risempajangiki si. Narekko tania idi pigaui, idi risempajangi, Bapak Ibu. Karena begitulah ajaran-ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku yang engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, tujuan manusia diciptakan, Bapak Ibu, makkedai Puang Allah Ta'ala Qurangnge, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaikat, meloka pancaji khalifah di muka bumi ini." Jadi idi tu, Bapak Ibu, adalah khalifah, pemimpin di muka bumi ini. Aja na idi melo yatur okko lino. Nasaba mega toje tu tau yatur okko lino. Tege riasengnge yatur okko lino, Bapak Ibu, bangngi tauwe ko masiji'e, engka mopi ko dare'ta. Bangngi tauwe ko masiji'e, engka mopi ko galungnge mabbingkung. Iyanaro riasengnge yatoroki okko lino. Seharusnya kita sebagai pemimpin di muka bumi ini, harusnya kita lah yang mengatur dunia ini. Narekko nadapi wettu sempajang, salaini jolo jama-jamang linota. De' to nametta te massempajang. Paling lama 5 sampai 10 menit kita melaksanakan ibadah kepada Allah. Nainappa ripigau'si ero jama-jamang linota. Nasaba idi mancaji pemimpingngi ri lebo'na wae lino. Bahkan pada saat kita diciptakan, Bapak Ibu, ero iblis de' namelo suju okko idi. Makanya kita tadi melaksanakan sujud tilawah, Bapak Ibu. Sujud tilawah itu sangat bagus pahalanya, Bapak Ibu. Itulah jaminan surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkaterringeng maneng tu iblis, setangnge, narekko engkanaki sujud di saat kita mendengar ayat-ayat sajadah. Magi passabareng? Nasaba ero iblis, Bapak Ibu, sebelum berubah nama menjadi iblis, riasengngi Azazil. Ero Azazil, Bapak Ibu, pakkasiwianna luar biasa sekali. Namo pakkasiwianna malaika'e nakala to. Dan Allah sangat bangga kepada Azazil, nasaba pakkasiwianna lao ri Puang Allah Ta'ala sangat luar biasa. Akan tetapi, iyewe Azazil e, ri wettunna ripancajingaki idi ri lebo'na wae lino, risure suju kokko Puang Allah Ta'ala, "Usjudu li Adama fasajadu illa iblis," kecuali iblis de' namelo suju. Nasaba magai, nasengngi matanre akkarungenna iblis, nasaba riciptakangngi pole apie dibandingkan idi rupa tauwe diciptakan dari tanah. Sehingga di saat itu, nasaba mengaku sombong ladde iblis e, mancaji Azazil itu berubahlah menjadi iblis sampai saat sekarang ini. Makanya terri-terri maneng tu iblis, narekko engkai umma'na Muhammad, narekko mingkalingai ayat-ayat sajadah, langsungi sujud. Nasaba magai, lise suruga narekko engka muki simata sujud di saat kita mendapatkan, iyanaritu mendengarkan ayat-ayat sajadah. Nasaba iblis, le sure sujud ko Puang Allah Ta'ala, de' namelo nasaba asombonganna. Nasaba makkeda, "Iya lebbi muliaka dibanding iya rupa tauwewe." Jadi itu adalah ayat-ayat sajadah harus selalu ki sujud narekko ribaca, Bapak Ibu. Narekko mattengngangi jokka naribaca, cukup kita mengucapkan, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku yangke riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Gangkanna ri lalenna akorangnge, Bapak Ibu, nabage Puang Allah Ta'ala mancaji tiga golongan di dalam Al-Quran. Makkeda Puang Allah Ta'ala nakorangngi dalam surat Al-Fatir ayat 32, "Tsumma aurasna kitabal ladzina istafaina bi ibadina." Makkeda setelah Al-Quran sampai kepada Allah, kepada umat Muhammad atau umat-umat pilihan, majeppu tabbagei rupa tauwe. Makkeda yang pertama, "Faminhum zalimu li nafsi." Nabagi Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge engka tellu golonganna rupa tauwe. Yang pertama iyanaritu zalimu li nafsi, iyanaritu orang-orang yang zalim pada diri sendiri. Tegi riasengnge orang yang zalim pada diri sendiri, Bapak Ibu? Lettuni informasinna akorangnge, parentana akorangnge makkeda assempajakki, tapi de' namassempajang. Riasengnge zalim kepada diri sendiri, contoh sederhanana, Bapak Ibu, le risseng ero apie mapella, tapi rigessai. Itu contoh sederhana riasengnge menzolimi diri sendiri. Le risseng ero we rede-redewe kada mapella, ripattami limatta ri lalenna. Itu contoh sederhana yang disebut dengan zalimu li nafsi, menzolimi diri. Dalam kehidupan masyarakat, nissenni makkada, ero esso ri munri engka riasengnge surga dan neraka. Ero amatengengnge suatu kepastian. Makkada idi rupa tauwe pasti lisuki lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, pasti kita akan mati di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duami onroang tajengngi, suruga nennia neraka paccallanna Puang Allah Ta'ala, tetapi de'mopa namassempajang. De'mopa namappuasa, de'mopa napassui sekke waramparanna. Itulah yang disebut dengan zalimu li nafsi. Golongan yang kedua, kata Rasulullah, iyanaritu wa minhum muqtasid. Riasengnge muqtasid adalah golongan-golongan pertengahan. Iyanaritu tau napigau mo parentana Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, tapi napigau toi pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Pura massempajang, jokka mato iboto. Pura massempajang, nesa moi tanana bali dare'na. Pura massempajang, bolana, nakkai palla bolana, nalai tanana bali bolana sijakka. Purai massempajang, lo moi caritai padanna rupa tau. Jokka mai bergosip, bergibah dan lain sebagainya. Inilah masuk golongan-golongan minhum muqtasid, iyanatu golongan-golongan pertengahan. Dan yang kita harapkan, Bapak Ibu, kita masuk ke golongan yang ketiga, iyanaritu wa minhum sabiqu bil khairat, iyanaritu orang-orang yang berlomba melaksanakan kebaikan. Apalagi bulan suci Ramadan. Iyewe subuh, Ibu e, mattamani subuh ke-20 bulan suci Ramadan. Kurang lebih 10 hari, 10 mi essona mattaraweki, mappuasa, kita sudah kembali fitrah. Kita melaksanakan Idul Fitri. Najanciki Nabitta, najanciki Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, ri lalenna tu uleng Ramalang, Bapak Ibu, engka riasengnge malam Lailatul Qadar. Iwe malam Lailatul Qadar e, iyanaritu malam alfi syahr, iyanaritu lebbi malebbi i dibanding 1000 bulan. Ero pallebbirenna. Dan kata Rasulullah, Lailatul Qadar napaturungi Puang Allah Ta'ala, iyanaritu di malam-malam 10 terakhir bulan suci Ramadan. Makanya, orang-orang yang masuk sabiqu bil khairat, marilah kita, Bapak Ibu, berlomba-lomba untuk menghidupkan malam-malam Lailatul Qadar di 10 bulan suci Ramadan. Aja' namelo cappu Ramalang, Ibu, penna mariolo isapna masiji'e. Harusnya, narekko melo cappu uleng Ramalang, harusnya iwe masijitta, maka loppo masijitta, penno iye masijitta, Bapak Ibu e, nasaba magai meloki nasalai riasengnge uleng Ramalang. Marilah kita berlomba-lomba mendapatkan yaitu malam Lailatul Qadar. Ero malam Lailatul Qadar, Bu, mappada elona narekko engkanaki makkasiwiang selama kurang lebih 83 tahun. Dua rekkammi sempajang sunna ripigau, majeppu di saat kita melaksanakan salat dua rakaat di bulan Ramadan, napaturungi Lailatul Qadar ri Puang Allah Ta'ala, pada elona narekko engkanaki makkasiwiang selama 83 tahun, Bapak Ibu. Sangat luar biasa. Makanya kita dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila 10 terakhir bulan suci Ramadan, ripamegaiwi riasengngi sempajang pennitta. Nasaba ero Lailatul Qadar napaturungi Puang Allah Ta'ala ri wennie sampai terbit fajar. Iyanaritu hatta makkeda Puang Allah Ta'ala sampai terbit fajar. Napaturung Puang Allah Ta'ala Lailatul Qadar sampai terbit fajar, Bapak Ibu. Jadi di saat kita melaksanakan salat tarawih, baru kita melanjutkan salat lail, iyanaritu sempajang tahajudta. Narekko puraki massempajang tahajud, engka paddoangeng napaggurungngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itu selalu kita baca narekko engka moki mala jokka mattarawe, Bapak Ibu, makkedai Nabitta paddoangeng ribacae, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Ero ribaca narekko turungi riasengngi Lailatul Qadar, karena doa ini diajarkan kepada istrinya Rasulullah, Aisyah radhiyallahu anha, dari Rasulullah langsung. Sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku yang keria masei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi sebagai kesimpulan, Bapak Ibu, jadi ini bulan Ramadan sisa 10 hari, engka laloki simata petuoi riasengnge uleng Ramalang. Hidupkan bulan suci Ramadan supaya kita bisa mendapatkan yang namanya malam Lailatul Qadar, iyanaritu pakkasiwiang dua rekammi ripigau, tetapi kita melaksanakan ibadah itu sebanyak 83 tahun. Na idi umma'na Muhammad, paling metta narekko makkaccoeki ko Nabitta 63 tahun, Bapak Ibu. Tapi kalau kita melaksanakan salat dua rakaat itu dihitung 83 tahun melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah ladde, Bapak Ibu. Makkoniro riala ada assiparingerrangeng, mamuarei napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Narekko engka adakku de'na sitinaja melo addampekka, nasaba idi rupa tauwe de' tulupu pole riasengnge attassalang. Al insanu mahallu khatai wan nisyan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.